Okay, welcome everyone. שטייט אין סימן קוף צדיק בית, page צדיק ו'. מיר האלטן דא ביי הלכות זימון. הלכות זימון שטייט דא קוף צדיק בית. זאגט די הייליגע מחבר ברכת זימון שלושה בשלושה בעשרה בו ב' סעיפים היו מסובין שלושה חייבים בזימון. אויב ס'איז געווען דריי מענטשן איז מען חייב מיט זימון. וואס איז די חיוב מיט זימון? ס'איז א מחלוקת ראשונים אויב די חיוב מיט זימון איז דאורייתא אדער דרבנן. די משנה ברורה גייט אננעמען אז ס'איז דרבנן, אזוי ווי מ'גייט זעהן. חזון איש נעמט אן אזוי ווי דאורייתא, און די חזון איש פרעגט וואס הייסט רוב נעמען אן אז ס'איז נאר א דרבנן, אבער בעצם אז מ'ציילט ראשונים איז דא וואס ציילן ראשונים טאקע איז דא מער וואס טאקע האלטן ס'איז נאר דרבנן. איז די זאך אזוי אויב ס'איז געווען דריי איז חייב מזומן שאומר אחד מהם נברך שאכלנו משלו. איינער זאגט נברך שאכלנו משלו והן עונים ואומרים ברוך שאכלנו משלו ובטובו חיינו, אז דא זאגן חיינו, קיצור, והוא חוזר ואומר, right, ובטובו חיינו, ואומר ברוך שאכלנו משלו ובטובו חיינו, און נאכדעם זאגט מען ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם הזן את העולם. Okay let's let's make א שטיקל break דא אין די מחבר לאמיר גיין ביזדערווייל צו די משנה ברורה. חייבים בזימון היינו שחייבים להזדמן. איז מחיוב מזדמן צו זיין, אנדערע ווערטער מחיוב צו צו זאגן פאר די חברה, קוק לאמיר זיך צוזאמען קומען דא און זאגן בענטשן דעם אייבערשטן. לצטער ברכתו בלשון רבים, דהיינו שאחד אומר לחבירו נברך שאכלנו וכו', הסמיכוהו רבנן אקרא, די חכמים האבן עס געהאט אסמכתא פון די פסוק, דכתיב, יגדל השם ויתן לעמו שמו יחדיו, פון דעם וואס עס שטייט דאס נאר אסמכתא אקרא, פשט אז ער האלט אז עס איז נישט קיין עכטע פסוק, עס איז נאר א, מען לערנט עס אויס פון פסוק, נאר אסמכתא, אז גדל השם ויתן, אז זאגט פאר די אנדערע מענטשן, קומט צוזאמען לאמיר בעטן, דאנקען דעם אייבערשטן, ואף שאחד יאמר לשניים, גדלו אי נמי, מאי דכתיב, כי שם השם אקרא הבו גודל אלוקינו. כל שכן אם הם יותר עד עשרה, אז ס'איז דא צען מענטשן, כמו שהתבאר לפנינו. יא? זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן בית. נברך, בזוהר הזהיר, הזהירו, לומר בפיו קודם ברכת המזון, תן לנו ככוס, ונברך. מ'דארף זאגן מיטן מויל, געב, ברענג מיך די כוס, ונברך, או בואו ונברך, קומט, לאמיר בענטשן, לפי שכל דבר שבקדושה צריך הזמנה בפה, מ'דארף זאגן, עובר לעשייתו פאר מ'טוט עס כדי להמשיך הקדושה, ומזה נוהגין לומר בלשון אשכנז, רבותי מיר וועלן בענטשן. און מיט דעם פירט מען זיך אין באשכנז צו זאגן רבותי מיר וועלן בענטשן, והם עונים יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם. או רבותי נברך. Make a break over here, tell them to be אביסל quieter. שוין, ס'איז דא וואס זענען גראדע מדייק אז מ'זאל זאגן דווקא די ווערטער מיר וועלן בענטשן. ס'איז די זעלבע מין זאך, זעלבע געדאנק בעצם. ניין, זאג נישט ביידע. יא? Same, די same געדאנק. שוין. ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז דא פון די פון די אמת ליעקב פון רבי יעקב קאמענעצקי, ער שרייבט אז מ'זאל מדייק זיין זאגן דווקא אזוי ווי ס'שטייט דא מיר וועלן בענטשן. זאגט די הייליגע ווייטער, בעצם איז דא אזוי, ס'איז דא פון דאס פון די פון די זוהר איז דא א גרויסע האק, א גרויסע טוטזיכונג וועגן די לשם יחוד, יא, די לשם יחוד די חסידים זאגן בעצם קומט פון דא. בעצם איז דא א סתם א שאלה, right? די צו מען זאגט איבעראל הנני מוכן לזמר כאילו בלשון אז מען גייט טון א מצוה. למשל אין חסד לאברהם שטייט אז א מענטש זאל אייביג זאגן מיט זיין מויל שיאמר בפיו שיתן צדקה נותן לו שכר על אמירה. ער זאל זאגן אז ער וויל טון א מצוה, יא? ווייל די ער באקומט שכר אויף די אמירה אליין. די ערוך השולחן זאגט אזוי אז דער וואס שטייט דא אין די שלחן ערוך אז אז מ'זאל זאגן א כאילו אז מ'גייט טון א מצוה, זאגט די ערוך השולחן דאס איז דווקא אויף א מצוה וואס די ברכה אליין איז די מצוה, ווייל אויב נישט איז פשט אז יעדע ברכה איז אזוי ווי א חנוך גייט טון א מצוה, אבער אויב איך אויב די ברכה אליין איז די מצוה ווי למשל דא בענטשן דארף איך האבן א כאילו אזוי ווי א ברכה פאר די ברכה, איך דארף האבן א א זיך צוגרייטן פאר די מצוה פאר די מצוה, right? So איך האב נישט עפעס אנדערש, ממילא דארף מען וועגן דעם טאקע פירט מען זיך מ'זאגט הריני מוכן ומזומן פאר פאר בענטשן, צו אדער הב לן ונברך whatever וואס מ'זאגט. So די שאלה איז צו מ'זאגט איבעראל אדער נישט. די נודע ביהודה איז זייער מחמיר, כידוע די נודע ביהודה וואס דער וואס איז ארויס זייער שטרענג קעגן די חסידים וואס האבן געזאגט לשם יחוד בשכינתי' בדחילו ורחימו די אלע בשם השם י בשם שם הוויה all these type of די חלקים, די חלקים he wasn't happy, ער זאגט איך אליין זאג איך אויך לשם יחוד, אבער די חלק וואס מען זאגט פארדעם די שכינתי' מיט די אלע חלקים זאגט ער דאס אפשר גאר דערהויבענע הויבענע מענטשן אבער סתם מענטשן זאלן עס נישט זאגן. וואס ארייננעמען? דא, דארט איז נישט קיין לשם. דארט זאגט מען, יא. בקיצור, אבער די ס'ידוע אז די חסידים האבן געווארט צו כנגד דעם, ס'דא א תשובה אין די back פון סידורו של שבת, he has three תשובות, one תשובה איז זייער שטרענג כנגד דעם דיס נודע ביהודה, ממש שטרענג, און ער זאגט פארקערט אז מ'דארף יא און ער ברענגט ראיות, עיין שם. די חידא און די ספרדישע זיי האבן ברענגען יא די די זוהר און זיי זאגן יא מ'זאל יא זאגן מ'זאל זיך נישט מורא האבן עס צו זאגן, ער זאגט קיינער זאל זיך נישט מורא האבן צו זאגן ווייל די נודע ביהודה זאגט עס. ווי חוזר ואומר, סעיף קטן ג', יא. וואט? חיוני, ואם המסוים צריכים לענות אחריו אמן אחריו, אויב די מענטשן וואס זענען דארט דארפן זאגן אמן נאכדעם, יש דעות באחרונים והמנהג שלא לענות, די מנהג איז נישט צו זאגן. איבער די, ס'איז נישט אזוי פשוט דא, יא? די, ס'איז דא וואס האלטן אז מ'זאל, אז מ'זאגט, ס'הייסט, ס'איז דא וואס גלייכן צו די זאך צו ווען מ'זאגט ברוך השם המבורך ביים ביים דאווענען, יא? ביים ביים ליינען, און די רב גלייכט עס צו צו דא און ער זאגט מ'זאל יא זאגן. די רב דארט זאגט, און דאס איז טאקע א מנהג ביי אין טאהש מיין איך, I think I was once אין טאהש. Where? אמן ביי. דו ענטפערסט אמן? ס'דא וואס גייען יעצט זאגן אזוי ווי ס'גייט שפעטער שטיין, ס'דא וואס זאגן ברוך הוא ברוך שמו אבער that's it. קיצור המעשה, so ס'איז אין טאהש, let's say די מנהג איז דארט אז יא די עולם זאגט אמן, די גאנצע שול שרייט די אמן דארט ביי די ביי ברוך השם המבורך. זאגט די הייליגע סעיף קטן ד', ובטובך עיני, ברוך אתה ה' מלך העולם משמע מזה, דלא יאמר ברוך הוא וברוך שמו, ויש פוסקים שכתבו לא יאמר ברוך הוא וברוך שמו, וכן המנהג אז מ'זאגט, און דאס מיין איך זאגן אונז מיין איך רוב מענטשן נישט. עיין מגן אברהם ושאר אחרונים, על כל פנים, לא שייך זה ביחיד, ביי איין מענטש, גם שלושה אין לומר אותו, רק המברך ולא שניים המזמין עמו. וואס ביים בענטשן? ער האט אייביג געזאגט אזוי? בקיצור, איז דא זאגט ברוך הוא ברוך שמו, אז ווער זאל, די מגן אברהם זאגט ווער זאל זאגן, נאר די מברך. יח סעיף קטן ה, לאמיר פארן ווייטער ערשט די מחבר. זאגט די הייליגע מחבר. ואם הם ארבעה, אויב זענען פיר מענטשן, יכול לומר ברכו שאכלנו משלו, ווייל ברכו שאכלנו משלו מיינט אז מען זאגט אז בעצם זיי זענען דריי מענטשן, דריי מענטשן קענען זאגן בענטשן פאר זיך, איז ברכו שאכלנו משלו, איך דאנק זיי אז כ'האב געגעסן פון אים, אבל יותר טוב, לומר נברך נברך שלא להוציא עצמו מן הכלל, ואם הם עשרה אויב זענען זיי צען מענטשן צריך להזכיר את השם, אויב זענען צען מענטשן דארף מען זאגן אלוקינו, יא, שאומר נברך אלוקינו, והם עונים ואומרים ברוך אלוקינו. אין לומר נברך לאלוקינו, זאג נישט מיט א למד, פארוואס מיט א למד? מיר זעען אין משנה ברורה. בין שיהיו עשרה או מאה או אלף או ריבוא, זענען הונדרעט, טויזנט אדער 10,000, כך הם מברכים, מ'זאגט די זעלבע זאך. כל משם זה הנוסח כגון לומר נברך על המזון שאכלנו, או שאומר למי שאכלנו משלו, מ'האלט זעהן יעדע זאך אין די משנה ברורה פארוואס ס'איז נישט גוט, למשל על המזון שאכלנו איז משמע, אדער למי שאכלנו משלו איז זייער משמע אז דו בענטשסט מענטשן וואס האבן דיך געגעבן צו עסן, אדער נאר אויף נאר אויף עסן. או שאומר במקום ובטובו איז מטובו, אין אנדערע ווערטער דער אייבערשטער האט אסאך גוטע זאכן צו געבן און ער געבט נאר מטובו. יא, נאר דארף זיין בטובו פארקערט ער געבט טאקע אסאך זאכן און ער געבט אלעס וואס ער האט געבט ער, במקום חיוני זאגט מען חיים. ווייל דעמאלטס איז משמע אז ער רעדט חיים פון די מענטשן, און ער זיך, חיינו איז פשט מיין לעבן, he is part of די עולם. הרי זה בור דאס עם הארץ, כשהם עשרה ווען די ten מענטשן כיוון שמזכירין את השם, ווען ס'איז 10 מענטשן, ווייל מ'זאגט די שם, יכול לומר לברך אלוקינו על המזון שאכלנו משלו. פארוואס? נאר די פראבלעם פון על המזון איז אז ס'משמע אז ער בענטשט די דער וואס געבט אים צו עסן נישט די אייבערשטער. איז וועגן דעם ווייל מ'זאגט דא את השם, מ'דאנקט די אייבערשטער, איז פשוט אז די רעדסט דא פון דעם אייבערשטן קענסטו אים שוין בענטשן אויף די עסן. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן ה, יכול לומר ברכו, כיוון שהם שלושה, ווייל זענען דריי מענטשן רגילים לברך בלשון רבים, בלעדו, זיי קענען בענטשן אן דעם, ממילא זאגסטו ברכו, אבל בשניים לא יכול לומר ברכו רק נברך למה, ווייל נאר דריי מענטשן צוזאמען. בדיעבד אמר בשניים ברכו, אפשר דיצא בלמד, דגבי ברכה לא כתיב למד, כתיב ברכו עמים אלוקינו. שטימט? it's late, ס'וואלט נישט אויס, ס'דא וואס אויסצושמועסן דא, אבער על המזון שאכלנו, דמשמע דמברך לבעל הבית המאכיל די לרחמנא למה הוא מזכיר מזון, בלא מזון יש הרבה לברכו, יא דו זאגסט על המזון איז משמע דו בענטשט נאר אויף עסן, בעצם איז דא סאך מער צו בענטשן ווי נאר אויף עסן, דא אסאך זאכן צו באדאנקען דעם אייבערשטן, מי שאכלנו ומי שלא, דמשמע דרבים הם, זה זן את זה וזה זן את זה, לפי דבריו הוא מברך לבעל הבית, וגם מטיבו פירוש, שממעט בתגמוליו של מקום, דמשמע דבר מיעוט כדי חיים. טעם לומר חיים, דמשמע דהוא מוציא עצמו מן הכלל, ממילא דארף ער זאגן חייני, חייני, אז ער זיך, he is part of די מענטשן וואס די אייבערשטער געבט גוטס צו לעבן. יכול, ותו ליכא למטעי דקאי בעל הבית, ווייל ער זאגט שוין דער אייבערשטער'ס נאמען, ממילא he is good to go. דאס איז די יארצייט פון a lot of holy people, היינט איז געווען די יארצייט פון רבי חיים קרייזווירט, און היינט יעצט איז די יארצייט פון רבי יעקב מדיוונע, דיוונע מגיד. ס'איז געווארן קליינע מעשה פון די דיוונע מגיד, דיוונע מגיד איז געווען די מעשה איז אז ס'דא אסאך וואס זאגן אז ווייניג מענטשן האבן געוואוסט וואס די די מ'דארף זאגן שכוח פאר דובנער מגיד וואס האט צוריק געברענגט א גרויסע גדול פאר אונזער וועלט, ווייל ער האט צוריק געברענגט די רבי שלמה קלוגער, שלמה קלוגער וואס זיין טאטע האט נישט געהאט קיין געלט, so זיין טאטע איז ארום because he was א סגי נהור האט נישט געקענט זעהן, so זיין טאטע האט גענומען זיין קליינער רבי שלמה קלוגער א יונגעל זאל אים ווייזן ווי צו גיין collect ן, and that's how they collected money. דער דובנער מגיד האט אים איינמאל געזען האט אים געפרעגט, what's going on over here, ווי סאך קאסט ווי סאך נעמסטו צאם? וואס ווי סאך דו נעמסט צאם, איך וועל דיך געבן פאר דעם, לאז מיין קינד מיט מיך, איך וועל לערנען מיט אים, וכן הוה, און איז אויפגעוואקסן דער גרויסער רבי שלמה קלוגער. דאס איז די רבי חיים קרייזווירט, סתם א very nice story, באוויסטע story, רבי חיים קרייזווירט on the line צום אין די second World War Two, he was on די שורה, איינער האט אים געזאגט, איך מיין איך וועל עס נישט אדורכלעבן, here you have the number פאר my bank account אין שווייץ, you heard the story? יא? he איז א multi millionaire, and he told him, here listen this is the numbers, remember the numbers. בקיצור נמרץ די story it's late, די story was that ער האט געדענקט די numbers, ער האט געהאט א גוטן קאפ, ער געדענקט, יארן שפעטער, יארן יארן שפעטער, נאכן after the war, איז געקומען איינער קלייבן געלט אין אנטווערפן, and he asked the guy what's his name, האט ער געזאגט וואס זיין נאמען, זאגט ער אפשר האסטו צוטון מיט יענעם און יענעם, זאגט ער יא, עפעס א שטיקל קרוב זיינע. זאגט ער יא, עס האט אנגעפאנגען צו פרעגן, עס איז אים אויסגעקומען אז ער איז די יורש, האט ער אים געזאגט דו ווייסט, דו האסט א ריזיגע bank account, minimum thirty thousand, thirty million dollars, פון איין מינוט צום צווייטן איז ער געווארן א multi millionaire. האט ר' חיים קרייז used to say די story, האט ער געזאגט, האט ער געפרעגט, וואס איז די, וואס מיינסטו דער מענטש איז געווען, יא? דרייסיג יאר איז ער געווען א גביר אדער נישט געווען א גביר? וואס איז די תירוץ? right, so די ווארט איז אז בעצם זאגט ער איז ער נישט געווען א גביר, פארוואס? ווילאנג if you don't know the wealth וואס דו האסט, ביסטו נישט קיין גביר. האט ער דאך געזאגט אז every איד בעצם האט גאר אסאך גרויסקייט אין זיך, איז רייך, איז זייער זייער רייך, מאך זיכער צו וויסן די רייכקייט אזוי וועסטו זיין רייך, אזוי וועסטו וויסן.